Nyob zoo, nyob zoo rau peb cov niam cov txiv kwv tij neej tsa sawv daws nrog kuv nyob thaum pib txog thaum xaus. Hnub no yuav los tham qhov sab sij huam tab sis mas tsuas yog sab sij huam hais kom peb cov niam cov txiv thiab cov pog cov yawg thiaj tsis laj laj nyob xwb, tsis muaj ib lub siab yuav hais lus thuam leej twg. Zaj sab sij huam no tuaj rau ntawm ib tug viv ncaus lub npe hu En Hmoob Vaj no yom, nws hais tias nws niam thiab nws txiv lawv coj nws tuaj rau sab teb chaws no puag thaum nws me me ntawd. Ces ua li hais nws txiv lawv yog colonel thiab no, kuv kuj tsis thov txim me me uas colonel nws kuj tsis qhia rau kuv hais tias yog dab tsi thiab no ces kuv kuj tsis paub hais tias colonel no nws loj npaum cas no na. Ces nws hais tias kuv txiv yog colonel. Txhua txhua weekend ces nws txiv yeej coj nws mus noj mov lauj, coj mus saib kwv saib tij lauj, hais tias muaj ib tug ntxhais zoo zoo nkauj thiab no yom, thiab pheej coj nws niam lawv sawv daws mus ces kuj yog qhov zoo zoo tag kev uas muaj ntsej muaj muag thiab no. Ces nws hais tias nws yeej tsis sawm zoo puas tsawg thiab nws mus mus ces nws tseem mus ntsib tau ib tug hluas nraug. Tus hluas nraug ntawd mas yog ib tug hluas nraug Hmoob Muas uas yeej zoo zoo nraug, tab sis tus hluas nraug ntawd no ces ho yog ib tug tib neeg uas feem ntau yog nyob rau tom ntug kev yog feem ntau xwb thiab hnav lub ris loj loj uas txwb tshuav poob ntawd. Ces tsis paub hais tias nws niam thiab nws txiv nkawd ho tham li cas no yom, ces nws niam hais rau nws hais tias, cov teeb meem no koj txiv twb paub tas lawm es ua li no na, koj txiv tsis pub koj yuav tus hluas nraug ntawd, txawm yog hais tias hnub twg koj yuav tus hluas nraug ntawd no ces koj txiv yuav muab koj txiav tu nplho li. Koj txiv twb saib tau ib tug, ua li hais ib tug vauv rau koj lawm, hais li ntawd no yom. Ces yeej pom tau hais tias nws niam qhia nws ces nws thiaj paub hais tias nws txiv mus nrog lawv cov phooj ywg colonel tham tas ces tej zaum nws txiv yuav muab nws rau nws tus phooj ywg tus tub no, tab sis mas tus tub ntawd mas yog ib tug tib neeg uas txim txiaj thiab zoo nraug thiab los yog. Tab sis mas nws kuj muaj nws hluas nraug lawm ces nws ho tsis tshua ntsia tus tub colonel ntawd puas tsawg thiab no ne yom, los tsis li colonel tus tub ntawd puas tsawg. Ces txhua txhua hnub uas thaum nws mus kawm ntawv los ces tus hluas nraug yeej caij tsheb tuaj mus tos nws rau sab nraud lawm. Nws nyob nyob sab nraud tos ces nws tawm plaws los mus nrog tus hluas nraug ntawd ces thauj nws mus ib chim li 8 moos, ces nws mam los tsev xwb, ho nws txiv thiab nws niam lawv ces muaj num muaj kam ntau ntau ces nws niam thiab nws txiv lawv tsis tshua nyob hauv tsev puas tsawg no. Ces ua cas thaum nws tham tham tus hluas nraug ntawd ces nws tseem muaj ib tug me nyuam nyob rau hauv plab lawm. Ces nws hais rau nws niam hais tias nws yuav yuav tus tub ntawd no ces nws niam cem cem nws ces nws niam qhia rau nws txiv no ces nws txiv cem taw tes ntshis rau nws hais tias tsis pub yuav, hais li ntawd ces nws hais tias nws muaj me nyuam lawm no. Ces nws txiv hais tias yog muaj me nyuam lawm los muab rho pov tseg xwb tsis pub, tej niag noob kav lwj kav tas ntug kev tod tsis pub, nws txiv tsis pub yuav ces tseem tsis pub yuav li. Ces nws ua tsis tau li cas li ces nws hais rau nws tus hluas nraug hais tias nws muaj me nyuam lawm no ces nws hais tias txoj kev hlub xwb nws thiaj li caum nws tus txiv ntawd no yom, ces nws tsis quav ntsej nws niam thiab nws txiv lawv lub koob lub moo li lauj. Nws cia li caum tus txiv ntawd mus nyob rau tom cov apartment thiab nyob rau tom tus txiv ntawd lub tsev, nyob tsis muaj chaw li, nws hais li ntawd no. Ces nyob tod ces nws niam thiab nws txiv lawv tso xov tuaj hais tias kom tuaj ua tshoob no los tus tub niam thiab tub txiv lawv hais tias lawv tsis muaj nyiaj. Yog hnub twg yog nkawd ob niam txiv lawv nrhiav tau nyiaj no ces nkawd mam li tuaj xwb, ho yog hais tias tos niam pog thiab txiv yawg tuaj ua tshoob ces lawv tsis kam no. Ces ua cas hais tias thaum ntawd ces nws lub plab loj loj lawm lauj. Ces nws tus txiv los mus ua si lawm tas hnub yeej tsis nyob hauv tsev li thiab. Tej hnub ces nqa tau ib lub npawm kawm los pov rau nws, ho nws yeej tsis muaj nyiaj uas yuav xav hais tias yuav npaj, yuav yuav ib qho khoom uas yuav los yug tus me nyuam ntawd no ces tus txiv mus tas li lawm thiab twb tsis tau sib yuav ces nws cia hais tias nws thov vaj auj xwb, nws tsis xav yuav tus txiv ntawd lawm, hais li ntawd. Ces tus txiv los yeej tsis cheem nws ib los li thiab no yom, ces tus txiv cia li tso nws mus nws. Nws hais tias nws taug taug tom ntug kev ces nws tsis paub hais tias yuav mus qhov twg li lauj. Ces mus mus ces cas cia li lam mus ntsib ib tug tub hluas. Tus tub hluas ntawd ces yeej pauv tsis ntxiv nws tus txiv li thiab, ces yog Hmoob thiab no ne yom, ces nws tseem ua li hais nws yeej paub me ntsis ntev los lawm thiab, ces nws tseem mus nrog tus tub hluas ntawd nyob no. Ces nws los mus yug tus me nyuam thib ib tas lauj. Ua cas tus tub hluas ntawd los yeej pauv tsis ntxiv nws tus txiv li thiab ces yeej tsis pab nws tu tus me nyuam ntawd. Nws tus txiv thib ob no hais tias tus me nyuam ntawd twb tsis yog tus txiv thib ob tus me nyuam es ua cas ho tau tu, ua cas tsis hais kom tus txiv thib ib them child support tuaj no na, ces tseem cem nws li ntawd ces tsis xav tu li. Ces nws hais tias kom tus txiv mus nrhiav hauj lwm ua, nkawd thiaj li muaj nyiaj npaj puav siv no, tab sis mas tus txiv tsis kam li thiab ces txom nyem kawg li thiab tus niam thiaj li mus ua hauj lwm no. Ces lam ua hauj lwm xwb los ua ua ces cas nws mus ua ib txoj hauj lwm uas part time hnub, nws hais tias nws ua hnub Friday thiab Saturday thiab Sunday peb hnub ntawd ces ntawd yeej them ntau tsawv rau nws lawm. Ces nws lam ua qhov ntawd xwb ces ua ua ces nws thiaj li mus tham tau ib tug hluas nraug uas yog Meskas no yom. Thaum tham tau tus Meskas ntawd ces nws tus txiv thib ob ntawd paub lauj. Tus txiv thib ob ntawd tsis hais rau nws hais tias kom sau nra tawm no, tab sis mas nws hais rau hais tias lub apartment los tsis lub tsev ntawd yog tsev luam, uas luam muab rau nkawd ob niam tub nyob, es qhov tiag mas yog tus txiv tawm, hais li ntawd rau ces nws thiaj li hu pus lis rau nws tus txiv thib ob no, tus txiv thib ob thiaj li tau tawm lawm. Ces ua cas hais tias nws xav hais tias nws yuav fam nws lub neej los tsis nws yuav muab nws lub neej coj mus tso rau tus Meskas ntawd, vim tus Meskas ntawd yog ib tug tib neeg zoo no, nws yeej xav li ntawd. Ces nws niam thiab nws txiv lawv mas nws tsis mloog lus ces nws niam thiab nws txiv lawv kuj cia li muab nws qhov lais txiav lawm uas tsis pub nws hu rov qab li lawm no. Ces cas hais tias thaum nws mus tham tham tau tus hluas nraug nyob rau siv ob ntawd ces ua cas nws muaj tus me nyuam thib ob lauj. Ua cas hais tias thaum muaj tus me nyuam thib ob ces nws kuj qhia rau nws tus txiv thib peb thiab no. Ces tus txiv thib peb hais tias, kuv yeej tsis plan hais tias kuv yuav muaj me nyuam, hais li ntawd ces tus dab hau ntawd tsis kam yuav nws no. Ces nws, tus dab hau ntawd tsis kam yuav nws, tus dab hau hais tias, tsis kam yuav vim tias kuv tseem xav xav ua si, yog koj muaj ces koj ib leeg tu xwb, kuv mam them child support, hais li ntawd rau nws no yom. Ces thaum nws hais tias thaum nws hnov li no ces nws lub siab poob nthav uas nti tsis tau dab tsi li. Nws chim chim siab tag kev ces ua cas nws rov qab los mus ua hauj lwm rau weekend ntawd es nws los nyob rau ntawm nws lub apartment no has nyob nyob. Ua cas nws tus txiv thib ob ntawd cia li hu rov qab tuaj rau nws hais tias thov txim, yav tas los es nws tus txiv mam li ua kom zoo zog qhov qub no yom. Ces tus txiv thib ob thiaj rov qab los ces nws thiaj li qhib lub qhov rooj txais tus txiv thib ob no. Ces nws hais tias ua cas los mus txog es tub tub nkeeg yeej tsis ua dab tsi li. Ho niaj hnub nyob rau tom street, tsis nyob tom ntug kev xwb ces nws twb hais rau nws tus txiv hais tias ua cas koj rov qab los li no es ua cas ho tsis pab kuv ua hauj lwm, hais li ntawd rau nws tus txiv ces nws tus txiv hais tias es kuv twb pab koj zov koj ob tug me nyuam ne, koj twb mus khwv peb noj ne no na. Ces nws yeej pom tau hais tias ua cas nws khwv tsis nce tes li. Nws twb mus khwv es twb tau nyiaj ib yam li cov phooj ywg tab sis mas cov khaub ncaws uas nws tus me nyuam hlob ntawd hnav los nws cov phooj ywg tseem nqa lawv cov me nyuam qub cov tuaj rau nws tus phooj ywg, nws tus me nyuam hnav. Ho ua cas nws yuav tsis tau ib daim tshiab rau nws tus me nyuam li, thiab lub tsheb los twb tsis muaj tsav thiab uas nws cov phooj ywg tseem tuaj thauj nws no na. Mus vawj thauj mus los los ces ntsia nws lub neej yeej tsis kaj li lauj. Ces ua cas hais tias nws tus txiv ntawd no mas yeej ua tshuaj txhaum kev cai thiab no yom, ces tsis paub, nws yeej paub me me thiab tab sis mas kav liam xwb. Ces nws tuaj mus ua ua vawj ces nws kuj tham nws tus txiv thib plaub tam sim no uas ua cas tus txiv ntawd no mas yog ib tug txiv Hmoob uas tub hluas xwb, kuj tsis tau muaj nyab thiab tsis tau muaj poj niam ua dhau los li thaj tsam li ntawm 19 xyoo ntawd. Nws hais tias nws yeej muaj muaj hnub nyoog lawm tab sis mas nws tham tau tus txiv ntawd ces tus txiv ntawd hais tias tseem hais tias muaj ob tug me nyuam los kav liam no. Ces niam pog thiab txiv yawg lawv yeej hais rau nws tus txiv hais tias kom txhob yuav nws no tab sis mas nws tus txiv tsis quav ntsej thiab ne yom, ces nws thiaj li yuav lawb tus thib ob ntawd los lawb tsis tau li thiab ces nws yeej paub hais tias tus thib ob ntawd mas ua luam txhaum kev cai no ces nyob nyob ces tus thib ob ntawd cia li mag ntes lawm no yom. Ces nws kuj tsis paub, nws kuj tsis piav qhia ntxiv hais tias yog nws yog tus hu pus lis rau nws tus txiv thib ob ntawd los yog nyob nyob es lawv ntes lawv xwb, nws kuj tsis qhia thiab no yom. Ces hais tias kaw nws tus txiv thib ob ntawd raug kaw yog 50 xyoo diam nyob rau qhov taub nws kuj tsis paub hais tias nqa khoom ntau npaum cas tab sis mas yog 50 xyoo diam thiab ces nws thiaj hais rau nws tus txiv thib ob hais tias, ntshe ua li no na, kuv tos tsis tau koj lawm ces ua li no, koj raug kaw 50 xyoo diam ces tej zaum kuv yuav mus nrhiav kuv lub neej tshiab, hais li ntawd rau. Ces nws hais li ntawd rau ces tus txiv thib ob hais tias kom txhob ua li ntawd, kom tus ntawd nyob tos nws, nws nyob tos nws tus txiv no yom, tab sis mas nws hais tias 50 xyoo diam nws tos tsis tau no. Ces ua cas hais tias txhua txhua hnub thaum lub caij lawv so no ces tus txiv, nws tus qub txiv thib ob ntawd yeej hu rau nws tus tub hlob nrog tham tas li. Tab sis mas nws tus tub hlob, nws tsis pub nws tus tub hlob tham rau ntawm lub foos thiab ces hu hu los ces nws tias tus me nyuam tsis khoom no ces tus txiv tsis hu los lawm no. Ces thaum nws mus ua hauj lwm lauj, ces nws thiaj li mus tham tau tus txiv thib plaub. Ces tus txiv thib plaub los yeej yog ib tug tib neeg zoo thiab no yom, ces nkawd ua hauj lwm ua ke ces niam pog thiab txiv yawg lawv yeej tsis pub yuav li no, tab sis mas lawv hais tsis tau lawv tus tub lawm ces lawv tus tub thiaj li los mus thawj nws. Nyob nyob nrog nws ces nkawd ob leeg ua hauj lwm ua ke ces tau nyiaj tsawg thiab no yom, ces tus txiv thiaj li hais tias o, ntshe yuav mus fiaus ib txoj hauj lwm tshiab no. Ces tus txiv thiaj mus fiaus tau ib txoj hauj lwm tshiab uas nyob ib nyuag deb zog thaj tsam li 30 nas this ntawm nws qhov chaw ntawd thiab. Lawv kuj them ib xuab moos yog ua li hais 24 dollar ces yuav tsum tau ua rau hnub per week ho ib hnub ntawd ua 12 xuab moos thiab no ne yom, nws tham li ntawd ne. Ces nkawd yeej tau nyiaj ntau tsawv lawm thiab ces ua cas ntxiv cia muaj tus me nyuam thib peb uas yog tus txiv thib plaub no tus me nyuam thiab lauj. O, nws hais tias thaum muaj tus me nyuam no mas cas zoo nkaus niam pog lawv los kuj hlub nws thiab ces niam pog tuaj mus zov cov me nyuam. Ho nws tus txiv ces rau rau siab khwv thiab ces nws mus hauj lwm los mas sab sab ces niam pog hais tias, o, me nyab, koj sab sab ces ua li no na, cia uas kuv tuaj mus zov koj me nyuam koj pw koj, hais li ntawd rau nws ne yom, ces niam pog yeej tuaj mus zov me nyuam. Ces niam pog twb hais rau nws hais tias kom nkawd cia li mus ua tshoob rau niam tais thiab yawm txiv lawv kom niam tais thiab yawm txiv suav nkawd thiab no, tab sis nws hais tias lawv twb muab nws txiav los ntev ntev lawm es cia xyoo 2020 no tso nws mam li mus ua tshoob, hais li ntawd xwb ne yom, ces nkawd kuj tsis tau mus ua tshoob thiab. Ces nws hais tias thaum nws yuav nws tus txiv thib plaub no ces cas zoo nkaus ua lub neej ntse tes zog, nkawd los yuav tau tsev ho yuav tau tsheb uas tsis tham tos cov phooj ywg tuaj thauj lawm. Tej me tub me nyuam los zoo nkaus tau tshev support los ntawm tus txiv thib peb thiab ces nkawd yeej ua li hais yeej muaj nyiaj thiab muaj tej me tub me nyuam los nyob zoo thiab nkawd twb yuav tau ib lub tsev 300 txhiab lawm thiab. Txhua txhia yam los zoo tas li lawm ces nws niam pog los pab nkawd ces nkawd lub neej cia li nce tes kiag li lawm es nws hais tias peb ua neeg nyob no ces koj yuav tau ntseeg mloog koj niam thiab koj txiv hais me ntsis thiab. Luag yeej pom tau hais tias lub neej mus tsis kawg thiab lub neej tsis zoo es luag thiaj txwv yus tag mus ntawd. Yog hais tias koj mloog koj lub hauv siab los sis lub siab, koj mus raws koj txoj kev ntshaw xwb ces lwm hnub yog zoo ces zoo, tsis zoo ces koj yuav yog ib tug poj niam uas muaj 100 tus txiv los sis koj yuav yog ib tug poj niam uas zoo li nws tam sim no. Yog nws tig tom qab mus ces tej zaum nws yuav mus yuav tus colonel los sis colonel tus tub los sis nws yuav nyob tos until nws tus txiv thib plaub no es nws mam yuav. Es niaj hnub nim no ces zoo nkaus nws tus txiv thiab niam pog lawv hlub hlub nws, nws thiaj ua lub neej tsis nco qab yav tas los thiab nws ua lub neej luag ntxhi niaj hnub nim no tos xyoo 2020 no ces nws mam li mus ua tshoob kom nws niam thiab nws txiv lawv tau ntsej tau muag thiab no na yom. Es muab zaj sab sij huam no coj los xaus li no xwb, txawm hais tias kuv hais tau tsis zoo qhov twg los thov zam txim thiab. Ua tsaug rau kuv cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus uas niam los mloog. Yog hais tias kuv hais tau tsis zoo thiab tsis ntxaws li qhov koj sau tuaj los thov zam txim. Ua tsaug rau nej sawv daws, ua tsaug, yog tias mloog tag lawm no ces thov pab subscribe kuv daim channel thiab ua tsaug nej sawv daws.